Millal siis Eesti saab ökoriigiks? See sõltub Eesti inimestest. See sõltub Eesti inimestest ainult, mitte kellestki teisest. Kui inimesteni jõuab see teadmine, et maailmas on vaja innovatsiooni ja selleks, et olla edukad, me peame pakkuma midagi uut ja midagi kasulikku ja mitte ainult endile, vaid kogu maailmale. Kui see teadmine jõuab meie majandusmeisteni, kui see jõuab meie tavaliste lihtsate inimesteni, et ei ole vaja leiutada jalgratast. Me peame vaatama, mis ressursid meil siin Eestis kohapeal on. Ja on fakt, vääramatu fakt, et meil on siin väga palju puhast loodust säilinud. Mõnes piirkonnas enam ei ole ka, aga üldplaanis see pilt on siiski hea. Ja me oleme nii-öelda haruldused tänapäeva maailmas juba oma loodusega ja üli väikese inimeste arvuga, eks ole. Ja kui me selle nii-öelda miinuse mõningate arust pöörame siis plussiks ja loome Eestile uue märgi ja me loome Eestist ökoriigi, kus pöörame tähelepanu hoopis teistel alustel haridusele, energeetikale, põllupidamisele, loomapidamisele ja ükskõik millisele käsitööle ja eelkõige oma mõttelaadile, siis muutub Eesti ökoriigiks. Esiteks, mida iga inimene teha saab, on vaadata üle oma kodukeemia kasutus. Kodukeemia on päris suure osakaaluga üldine saastaja. See kahjustab meie endi tervist ja see kahjustab kogu maailma, kuna see kõik lõpuks läheb ikkagi ju vette, eks ole. Ja on väga palju häid alternatiive. Ei pea ostma seda Arieli, ei pea ostma Feerit, ei pea ostma mingisuguseid kangeid, pliidipuhastusvahendeid, vana hea sooda, äädikas, sidruunimah, kõik taolised kombinatsioonid, kas ise kokku segada või osta juba vastavaid vahendeid, see innavahe ei ole üldse kõneväärne, sest kodukeemiat ei kulu kellelgi ju liitrite kaupa. Teiseks tarbimisharjumused, kas televiisor kogu aeg mängib, isegi kui keegi teda ei vaata, kas arvuti on kogu aeg juhe seinas, kas pirnid äkki võiksid olla mõnes kohas natukene vähem võimsamad? Kas tuled peavad ikka kogu aeg põlema? Kas me peame igale poole autoga minema, väikseid vahemaid sõitma? Seda saab iga üks juba täna teha, juba kohe praegu, 5 sekundi pärast. Me peame hakkama nõudma tootjatelt, kauplustelt ja poliitikutelt rohkem puhast toitu, rohkem puhtaid tooteid. Ja me peame hakkama küsima, kust ja millise hinnaga midagi üleüldse siia tuleb. Vaadake, praegu meil on tekkinud selline olukord, kus kui me poest endale süüa ostame ja kui seal on isegi näiteks tegemist juba mingi konserviga, siis meil pole mitte õrna võimalustki välja selgitada, kust need asjad tegelikult pärit on, kuidas nad on tekkinud, mida me endale sisse sööme. See ei ole normaalne. Meil peab olema õigus teada, mida me tegelikult, mida meile müüakse, eks ole. Väga suur probleem on see, et Eestis on mahepõllu majandusliku maad juba 17%, aga poodidesse jõuab sellest müüki ainult 1,5% poodides müüakse meie poolt toodetud nii-öelda seda mahetoitu. Ja see olukord peab ära lõppema. Ja ma tahaksin näha, et 3 aasta pärast on kõikides Eesti suurtes ja väikestes kauplustes kohustuslikuks tehtud vähemalt 30% mahekaupa müügil, et inimestel oleks reaalselt võimalik seda üldse ostagi. Kuna ei saa ju eeldada, et me kõik hakkame talu pidama või käime mingisuguse talumehe juures endale süüa ostmas. Võt niimoodi sammult saab ökoriigi poole liikuda, aga see liikumine ei tohi olla liiga aeglane, sest praegu on selline olukord, kus me oleme kaotamas oma eelist. Kui me nüüd kohe kiiresti ei tegutse järele mõeldud teadlaste abiga, poliitikute toel, rahva nõudmisel, siis me jääme ilma sellest eelisest, et me oleme esimesed. Vaadake, maailmas Bhutani kuningriik Himalajas kuulutas ennast juba 2008. aastal täielikult mahedaks ja keelustas sünteetilised põllumajandusväetised ja nii edasi. India Sikkimi osariik on ennast mahedaks kuulutanud ja praegu Euroopas Taani liigub väga kiiresti selles suunas, et olla või muutuda või saada esimeseks mahemaaks. Aga Taani on suurem kui Eesti, seal elab rohkem inimesi. Ja Eesti, kuna ta on nii väike laevukene, siis on kiiresti võimalik soovikorral kurssi muuta ja siin muutusi ellu viia. Kas me tahame olla need, kes saavad alati kusagil toetusi, kellel on kogu aeg mingi probleem,
ja me alati vajame teiste abi ja me oleme nii väikesed ja meist ei sõltu mitte midagi või me muutume nendeks, kes ise toetavad teisi läbi oma elustiili, läbi oma eeskuju, kellest võetakse eeskuju ja me suudame olla iseseisvad ning ennast ja oma naabreid ka ära toita toreda tervisliku toiduga.